Leikhyangzin Tangkhulnaobing, nathum saikorali The Talk with Sorinthan Haorei wui kathar episode hili welcome sāluishitda leiya. Ajali ithumna interesting sālāk kahai, kala kannalāk kahai chānphai akha sāngarumluishit khavai sāsa. Ithumna theicha, aruihon hi ithum Tangkhulnaobingwui vangva sakmatailāk kahai atam ngasāda leiya. Arui ithum miyur kateili rai sālaga pamda khaleina. Then aja chiwui maram hili base sālaga chānphai akha sāngarumluishit khavai sāra. Ithum rai sāda khalei hi kachikathā miyurli sāda khalei, athum hi kachikathā miyur do, kachiwui eina kharā do, kala ithumna khi sāakha, ithum kathānabingna khi sāakhava, ithum aja rai hi yuikhuipaira, ithumwui vang khayākalāk kahai kala ithumwui mashun rai hi yuikhuipaira kaji maramli ithum chānphai sāngarum khavai sāsa. Arui hi ithumna The Roadhouse da Delhi li restaurant akhali sāda khaleina. Restaurant hi Onan Ramtharnaona own sālaga, ashina powered sālaga talk show hi sāda khaleina. Chieina The Roadhouse lila kachungkha ningshi phongshokda lei. Arui chānphai hi zatvāpai khavai ina aja rāngarummihaida khaleiya guest li welcome sākhuingaiya. Introduce sāmika ina kala ithum saikorana welcome sāda chānphai hi sāngarumshit, sāvāluishit khavai sāsa. Kuiru Warsaw Zimikli welcome sāngaida lei, yarui saikorali introduce sāmingaida lei, a hi Peiwui einana, kala Delhi li base sālaga advocate akha sāda leida khaleina. Kuiru Warsaw li kachungkha ningshiya, nawui atam kasak kachungkha leisālala talk show hili rāngarummida khaleiwui vang. Iniwui chānphai maron maronda zatvākhavai sāusa. Chieina ina haophokli hāngkahai thāda, ithum arui rai sāda khalei hi Kuki community li sāda khaleina. Kuki hi ithum Tangkhulnao kachungkhana theisālapai, kachikathā miyur khala kaji, kachungkhanava matheirang chi thāda thei, ina khararchan kasāli kala observe kasāli, kachikathā miyur lāk do, kachiwui eina kharā do kaji hi mi kachungkhana makathei leida lei. Chieina rimeikapta nawui eina, nawui observation li kala nawui nana theishingkhui kahaili, Kuki kachikathā miyur khala kala kachiwui eina kharā lāk do kaji hi rimeikapta theingaida lei. Yarsho Sorinthan, nawui podcast li latluida ini samkaphang hi ringphāya kala issue hili ila concern lei kala yaruili ina theingasakkhangaila. Ajawui hili shimshong shokda khalei hi ithum rimeikapta khararchan kathei phai. Khongjaibing hi Kuki da hoda khalei miyur hi kachiwui eina khala jiakha athum hi ara Myanmar, Burma li leida khalei Chin State kaho chili pamkasā miyurna, kala ara Chin State mangli machila Sagaing Province lila Nagana pamda khalei apam chili kachungkha phongrā kahaina. Athum hi Bangladesh wui Chittagong Hill Tracts lila pamsāya, kala arui India lila naomeida migrate sāda khaleibing chila Mizoram State lila kapamda lei, Manipur li pamda lei, Assam li pamda lei, Tripura lila kapama, kala Assam lila, Nagaland li pamda lei. Okay. Athumbing hi Chin State chieina hi Burma wui Chin State hi Kukibing mang kapam state maning. Chili Chin State hili pamda khalei mibing hi Falam, Fanai, Tedim, Zomis, hikathā hina majority sālaga, Vaipheibing hina majority sālaga pamda khalei. Kha chili ethnic community akha sāda Kukibing hila chili pamsālala, athum katonga chili Chin da theikhui. Kha athum chili pamrumda khaleiwui ngachai hili Kukibing hina ngateihānghai athumwui culture practice akha lei. Chi khikhala jiakha athumwui jhuming cultivation kasā miyurna. Kala athumwui zatkhanāli mayarnao akha hina awui mayar kashok chi kachithei sāda awui mirinli kashapa mi chiva 13 times thāda kathumshida awui shimpam hi ram chi honglaga zatkashap. Okay. Chi awui manliness mayar kashokda theikhuisai. Kala lairikli arui ethnographer bing, anthropologist bingna, achahon British wui administrator Michael Locke long, Alexander Mackenzie long, kala DC khikha Hudson longna kapikahai lei athumwui khararchan hili. Achahon kathāda leisākhala chi chi. Chieina DC Hudson na awui lairikli The Naga Tribes of Manipur da 1911 li publish kasā lairik akha lei. Chili ana quote kasā, Khongjaibing khalattana admit kasā tui akha lei. Chi ithum hila kazingramli paizatda khalei vanao kathāna. Ajakum thingrong hili iwui athip kasāmana. Akhama kali sārakhala mahāngrarmana. Chiwui kakhalatva athum hi hong hongva kasā miyurna. Kala athumna ithumwui North East hili matailāk eina Manipur kala Mizoram hili ungda khalei hi, 16, 17 centuries atam hili chungkhamei hi Mizoramli ungda khalei hi, arui Lushai sika Mizos bing, ya, Vaiphei bing, Zo bing chi khung chili, apam chili khung tharan Nagabing pānhairasai, ya. Zeliangrong bing hi. Kala athumna pānda khalei chi, even Aizawl alung chilila pānkasālāka. Okay. Mizoramwui capital chili. Kala Churachandpur hi katonga athumna pānkasāna. Kha athumli organize sāmeida ungtaokada athumbingna arui Mizos bing hina Zeliangrong bing hili kasham shokserao. Chieina athumbing hi kaikhava aruila Zeliangrong bing hi Mizoramli leifuye, apamla Melong Bang ho apam akha, Aizawlwui city ngalemchangli leifu. Kala ngalungkhuila tarākha shunhaida lei. Kala athumbingli kasham kashamlaga, Mizoramwui eina kashamlaga, Churachandpur eina kashamlaga, arui leida khalei apambingli unghaina. Kha Mizos bingna kashamhai sālala, Rongmeis bing hi aruila Mizoramli pamfuye, athum hi Mizo ming singda leida lei. Churachandpurlila Henglep subdivision chili around 15,000 shikha population hi leifui. Chi first wave Kuki bing hina, kala Lushais bing hina, Nagali thāda push out kasā ithumwui pam kasā apam chiwui eina. Kakhaneli second wave khungpa hiva Anglo Burmese War. Arui Treaty of Yandabo da 1825 wui chili, 26 wui chili, sign kasāwui thili, Britishers bing hina Burma hi occupied sāhao. Kala Meiteiwui Maharaja hilila ana yuikhuihaokada, khanini hi ngashik khavai, administration li ngasun khavai kasā chili, Khongjaibing hi border sāda hokhunga, athumwui ot phungkhami, kala athumwui vang sentry sākhami miyur akha sāda, athumna shinkhangaili shinkapai, khangkhanganā group akha sāda khuikhungna. Hiva 1830 onwards eina haokaphokna. Okay. Ya? Kala athumwui migration hi adang eina maningla kateo kateona ungmamanlaga. Arui Manipurli 1901 wui census chili Manipurwui population hi yangakha 5% of the total population of Manipur hi Khongjaibingwui population hi account sāi. Okay. Kha, ara athumwui population hi ajiwui 2011 wui census chili yangakha around 18% of the total population of Manipur hi kāhaina. Thākha chi tarākha henkāhai, kathāda rākhala jiakha, athumwui ethnic migration hi leida khalei hi British na adopt kasā chi Meitei Maharaja nala horzakta adopt sāpapam, kala Government of India nala chi athumli adopt sālaga, athumwui mashing hi henkāhai, henkāda khaleina. Kha matailāk eina Myanmarli, Burma da hoksā Myanmar ngalei hili, athumbing hili, athum khalattawui miyurna maleishimana, Khongjaibing hili. Okay. Acham makaphāwui vang kha, achara makatheiwui vang kha, kathākhala athum chi Burmali kapam hi maringphāmada, hili Indiali yāmunglaga, athumna Nagawui apam hili tarākha occupy ungsāhaina. Occupy ungkasā hili athumva khangachā eina awunga hina overall authority hi exercise kasā miyurna. Chithāhaokada awunga awui azingli pamlaga awungawui kahāng manganāakha anytime kashampai. Chikathā kuingatok ning phaning zanghaokada shim khamathā lākkhala masāmana athumwui village li. Okay. Kala shim khamathā mang makasā maningla, athumna pamda khalei apam chi, ngahong chi, kaphung chi, katonga thāda athumna shinkapai katonga chakshilāk eina shinlaga kaphungla ngaipok eina haikhami. Tarala thāda ithumna mamangluikapai fertilizer khikha singlaga. Hi Khiwuivang khala jiakha athum hi ngalei chili rooted kasā miyur maningmada. Yeah. Ngalei chili leikashi makhalei, akhava element na zangzao chini. Okay. Chithāhaokada, aja, city li rāpanlaga, Imphal li, or district headquarter li athumna ngalei, awungana, makapan apam, urban center chili, shim khamathā sākha phokhaira, chek shimla, khangatei pakka building la kha, village level liva, achao hona na shim khamathā khala maleimana kha, makeshift, kathing eina sākhui, ngalāngda phurshoklaga hongkapai, chikathāwui otsak sālaga kharinga miyurna. Kha, athum hi ara India li rāpamlaga, hiwui education benefit, reservation benefit katonga hi khuilaga, athum hila, ngalei hi maleithukada, ngalei hi kathāda ithumwui vang sāra khala kajili, yeah, tanglai thotnalaga, kapiklagala, makhaninga kasālaga, document semkhuilaga, Nagabingna piphup eina leikasā atam hili, yeah, athumna, thāda march over jila, ithum pipamda leilaga athum mangā kahak khuithuikahai, thāda sākahaina. Kala education li achi tarākha advance sākahai leina yang. Ara ithumli athumna, rai hi impose sāda lei. Ithumna vākasā maningmana, athumna kasāna. Kha hili rai kasā hili mayuirarla leida khalei mibingna zangda. Meitei ani achon thang sālaga, Meiteina chakshilāk eina, shim katong atong thang phit kachup mihailaga, mi sāda thailaga shamkahai mibing chi, kaphungli yamkalaga, khiwuivang eina chotlāk eina leida khalei mibing china, latluida ithumli rai sākhala jiakha, hiva political issue involve sāda khaleina. Okay. Government of India na, ashiwui, kachikathā political agenda akha chili push sākhavai, athumli shichinlaga. Nathumli ithumna nganaoda khaleina, nathumli ithumna yangsangmida khaleina, nathum ithumwui ot hi sāphalungra kaji kashiren khalei thāda theikhui. Maramva, KNA kajipa hi, Kuki National Army kajipa hi kala KSO wui azingli leida khalei organization hi 1978 eina haophok kahaina. Burma li haophokna. Okay. Kala 1988 eina tangda chili pamlaga chiwui thili Government of India wui agenda akhali athumli Mizoram li, arui Churachandpur li khunglaga PS Haokip hi Burma wui mina. Yeah. A hi Bible katamnao sāsai, bank officer la sāsai, la alungva shi sālaga arui ana chairman sāda khaleina. KSO wui. Awui organization hi Burma wui base na. Laga Mizoram li, Churachandpur li ungpam sāda khaleina. Hina Nagali tākkhavai agenda chi. Khangatei akha KNA, KNFB Presidential Semtinthang Thangboi Kipgen jipa hi. Awui organization hina Meitei pashili tākkhavai. Hipa hila Burma based organization yang. Chieina ashi hili Kangpokpili khuiung jina. Khiwuivang khala jiakha Nagala, Meiteila resilient nationalism hi leishona. Atam kachā tharan, India wui eina kathāda yamshokra khala, India wui eina kathāda liberate sāra khala kaji ning chi theihaokada, hi khani hili ngatākkhavai Burma li leida khaleiya organization chi India li khuiunglaga, hithāda khutlai kasinga mi hi mahaipaimara, athumli somewhere somehow political leverage akha haimira jihaoda SOO, Suspension of Operation, da milaga, rai vāmasā jida Government of India na Khongjaibing hi. Kha ceasefire agreement akha platform semmilaga, athumli, stipend, talop khamina chang stipend da hoi. Ya, stipend milaga, ration milaga, transport wui milaga, katonga protection milaga, haipamda khaleina. Khiwuivang, khiwuivang eina hila haipamda khalei. Nagabingli, Meiteibingli, rai sākhavai haipamna. Chieina aja rai hi, ithumna vāpokhui, ithumna thāda ngahomvālaga kasā maning. Athumna ithumli rāda khaleina, chi ithum thei jina. Okay. Kha Government of India wui agenda zangphalunga kaji hi, ina written eina, facts eina matheisālala, ithum katongawui phap katāli hi marāva kaji hi. Okay. Hāngngai. Oh, ningshi kachangkhat haira, amei also arui nana haokaphokli hāngkahai chi, ithum Tangkhulnao kachungkha kathei zangsāra, makathei chungkhamei leisāra da khui. Ithumna kachikathā miyurli rai sāda lei kaji hi kathei important sālāka. Chiwui eina nana haophokli hāngmi kahai hi detail sālāk eina hāngmihaokida, ithum mathālāk eina phap tākhuira. Arui chili kahāng hili, Indian government na Kukili shichinlaga ithum resilient movement hili Meitei Naga hili sāshimit khavai, ngatā khavai, ngarar khavai da shichinda khalei agenda akhana kajiwui hāngda khalei hili da thākha chiwui vang mangka apong kateila leisāra do kaji hi brief sālāk eina chi theingai kala chiwui next li na question akha rāluike. Hipa hi important sāda khuingai. Arui Manipurli leilungli zangda khalei minerals leida khalei hi, arui Nagana panda khalei apam hili, Noney, Pherzawl, part of Churachandpur, kala Jiribam hi vāshungda, hili crude oil hi 3 trillion cubic feet thāda deposit sākahai leida khalei. Okay. Kala Ukhrulli chromite hi chungkha eina zangda khalei. Hi achāhon Manipur government na without the consent of the local people, central government li mainland wui companies bingli agreement sign sālaga thāda drill sāpaira, excavate sāpaira kaji sign sākahai lei jitla. Ithum mathei jitla. Ara chibing china ungsāra kajina underground leihaokida bing hina khamkahaila. Sāpaimara kaji. Okay. Ara thākha underground element bing hili kathang kachup chup mihailaga chot ngasakhailaga central government na atam hili reinforcement apong ngateida Khongjaibing eina Nagabing, Meiteibing mathuikahaina, ashina central wui security milaga company bingli thao hi, chromite hi khuishok khavai sāhaora kaji khangarān agenda va zangda lei kaji hāngda khalei, ya. Okay. Chivang eina. Okay. Da ajiwui rai hi thaklāk eina kasā thāda lei, theida. Okay, economic point of view eina economic point of view la, political mang maningla. Okay, okay, good to know. Hiva ithum katongwui vang kannāpailāk kahai kala enlighten kasā information akhana. Akha, haokaphokli kahāng chili, amei nana kahāng chili, Khongjai miyur hiva migratory lifestyle eina ngalei chi akhali permanent sāda mapamla zatung zatva sālaga miyur, okathui miyurna da hānga. Hili base sālaga question akha ngahānngai. Ara thākha, khiwui eina aruihon hi athumna, ithum ngalei leiya da Kukiland kaji demand sāda leida or Zalengam jihaosa. Hipa hi ithumnava khareliva, ashing lei khaleila, maningla khi sāthukna chi pamda lei. Kha ara athumwui movement hi haksang thāda khalei thāda theida leiya. Da hi claim kasā hi kachiwui eina rākaphok do kala legitimate claim la, kala athumna ngalei poda khalei, athum ngaleilāka, ithum Nagawui ra do, miyur kateiwuila, hi ithumli sāza kapai apong khi main leida lei, kala hi kathāda ithum chekshimmeisi do kajila kha theingai. Mi akhawui ambition hi nana ina stop masāmi kapaina, ya. Ala miyur akha sāda awui ngalei kaji hi maleisākha leikhavai hotnāphungra. Kala arui leida khalei in the given situation, context hiliva, athum hi Nagawui khangazan hi theikahaina. Athum ungzang khangai ungzang, ngalei occupy sāngai sālala ithumna mapampaimara, iwui khamayā mazangna thuihaolu da makasham kharar hi thei kajitla. Chieina hiwui atam hili athumwui ambition hi, political ambition hi create sākahai lei jitla. Kachangkhatva Kukiland kaji hiva political ideology akhana da. Okay. Political movement wui ideology akhana. Kha hi materialize sākapai apong teomeikha thāda theikhavā lei jida. Khiwuivang khala jiakha, achonthang tampakli Meiteina shao kachup chup milaga, katonga kasham hailaga, thāda athumwui ngapon khuiser hailaga, yamkahaina, kaphungli kākahai athum. Ara, kaphunglila Nagabingna, "Och, hi masāpaimara, hibing hi indigenous people maning. Athum hiva outsider na ya. Chieina hi population mayāsangmamānlaga ithumli, athummana chungmeithuiakha politically athum advantage leihaora chieina. Hi population hi check sāra, khuishok ngasakhaora, arui arui ungda khaleibing katonga hili NRC hi enforce sālaga khuishokhaora kala leida khalei antecedent chi phālaga, aruihon ungzang kathar zingkum hangmati hangphāwui atam hili ungzangbingli Meitei pāshi zangzangda kasham haora kaji agenda va leikahaina. Meitei pāshila 1951 eina haophokra kajina ya. Thāda hikathā atam hili ashee hina ara tampakli mapampaithu. Kaphung hili mapampai khi sāhaora, sākahai da. Chieina Government of India wui ningkachāng chi khikhala, ishina sāuke, sāmike. Ya, nashina mavāngai apam chili vāuke. Masāngai, mazatkhangai ot chi, ram chili i zatuke. Kathi kharing chi, chi ithumwui risk na ya. Chieina ashee raimi akhabingna openly matuida ashiwui meeting li. Ithum ngalei leiphalungngasakki chi. Ithum thihaisālala, ithum yur ngalei akha maleiakha, khikha mathāmana. Na i pidai sālala khikha mathāmana. Ithum ngalei kaji hi ngavāngasakphalungra jihaoda. Hiwui vang eina ashee cho thākha ishili separate administration akha milu. Nashiwui ningkachāng tong ishi sāmike. Mi thisanglala ishi yoke, sāoke, kapoke, kathāngoke kajina. Kha separate administration chi khikhala kaji tharan, either separate state or union territory kajite. Thākha khipāwui ngaleili ashiwui Kukiland chi semra khala jiakha, obviously arui athumna occupy sāda khalei ngalei chili semhaora kajikhala. Thākha ithumwui ngalei khuihaora da zangda leida ya. Chili conflict of interest haklāk eina leihaoda rai hiva. Thāda hiva natural process akhangli sāphalungi kaji ithumla mapi mapampai kaji leikahaina. Thāda chi Kukiland wui agenda chi chili thāda zangkahaina. Okay, okay. Athum hi thākha ara ngalei hi saklāk eina khuithuikahai thāda theili, khareliva migrate sāzatda leiya. Athumna na kahāng thāda 13 times kazat hi athumwui mayarshok akhawui khudam akha sāda theida khaleina. Kha ara ngalei akhali permanently settle sākhangai thāda theida lei, ngaleili saklāk eina khuilaga. Kha in another case nana athang kahāng chili yangakha ithum Naganaopa hina sakda makakhui thāda athumna ithum apamli rāpan sālala ithumna makashamla, makasham theila khalei eina athum hi expand sāda lei. Chieina ara hikathāwui atam hili athumna separate administration poda khaleili Nagawui ngalei shimānkida khalei thāda theida leiya. Nagawui ngaleili rāpamda khalei sāhaokida. Thāda thākhava ithumwui kathānabing or Manipur wui context eina hānglu jiakha ara ithumwui apex body, civil society organization, UNC na sāran vāran hi khi ngasāsāra do ithum ngalei safeguard sākhavai, or ithumwui Tangkhul yarui shokda leihaokida, ithum Tangkhul Naga Long na rano, ithumwui leida khalei civil society organizations bing sāran vāran hi khira do. Example sāda aruihon hi ithumwui yaruibingli, ithumwui CSOs bingli kachungkha maringkaphā thāda ithum leadership hi makapen, ningyāng makhung chungkha theida lei. Thāda hi alung hili ithumwui CSOs bingna kathāda step up sākha phāra do. Arui Kukibingwui population hi concentrate sāda lei Churachandpur, Kangpokpi, Chandel, Tengnoupal, hili concentrate sāda khaleina. Kha chi kathāda tackle sāra khala da mavārangla ina khararchan akha hāngngai. Chi khikhala jiakha Senapatili leida khalei, ara Kangpokpili zangda khalei Tangkhulbing hi khararchan vāshurda, athum hi Tangkhulnaona. Oh. Kaja athum Tangkhulwui culture li ithum khalatta shai, pangpum shaila, chinao shaila, Tangkhulva ishi khalatta raisai, mikui kharangla ishi khalatta sai, miyur khangateili masāsāmana. Thāda Phungcham mashina, Tangkhulwui Mayangkhong, Tangkhul Surung kathā hili shai kasang hi, rākakhui hi 150 years kākahaiwui khararchan lei. Kala athum khalatta Tangkhulbing hinala chiwui laa kasā hi 150 years kākahaiwui laa leipapama yang. China chithei jiakha ithumwui miyurlāka kajina. Kha aja Kangpokpili ngalei ngapaithui kahai Tangkhulbingwui chungmeithui kajina. Maram, Liangmai ashi kathumwui. Okay. Zeliangrongwui ngalei, Churachandpur hi Zeliangrongwui ngaleina. Thāda hi ngalei shimānda khaleiwui ngachai hili Rongmei, Zeliangrongbing eina Tangkhul hi, Maram hi chungmeithuida shimānda khalei. Kakhaneli Chandel kala arui Tengnoupalli Analbing, Maringbing, Lamkangbing hila ara Khongjaibing hina dominate kasāwui situation rākahaina. Hikathā atam hili imminent sālāk kahaina ithumwui ngalei hi tarākha Kukiland semra da athumna slogan vaolaga political movement leida khalei atam tharan ithumna theiki kaji hi UNC leida khalei Tangkhul Long kala unit unit wui apex body leida khaleibing hina ithum extra ot sākida leidalei. Chi khikhala jiakha, ithumwui chinaongarā leida khalei, Nagaland state li, Arunachal li, Assam li, tarākha leida khalei. Athum chinaongarāwui ngalei ngapaida khalei, miyur khangateina ithumli rai rāsālaga ngaponda khalei atam hili kasā eina pampaila. Nathum kathāda mapammila. Nathumna mikapai logistic support katonga, human resources la, sinā lupā la, ngatei ngateida apong political support mipaila, miphalunglu kaji campaign vāki kajina. Kala himang machila, ithum atam hitharan emotional unification wui process hi saklāk eina project singkaki kaji lei. Chieina ili hānglu jiakha emotional unification hili ithum hi language hi, common lingua franca hi maleithu kaji hi ithum vang kahak setback leihaokida, arui arui consumption wui vang Nagamese eina tangda, ithum apam katongali Manipur li leida khalei Naganaobingli Nagamese li tamngasak jina. Yeah. Laga ithumwui relationship hi strengthen kasā hi darkar sālāka. Ina German unification wui example akha sāda hāngngai. German state hi ngaphuyang eina leisai. Atam chitharan arui Zollverein da cultural, yang cultural union da trade and commerce wui project akha singngai. Athum chi singkakā china athumli kahak unification khuirāngasaka. Chithākhamei eina Tangkhul Longna, UNC na thānlaga, ajashi tribe katongali Ukhrulli jihaosa example. Longwui ngalei chili tribe kavavawui dukan shokhavai avavanao, office nao avava shomiserlaga, Nagaland wui einala, Assam wui einala tribe katonga rālaga ajashiwui emporium thāda rāsholaga dukan nao rāsān je. Ithumnala Mokokchunglila, Zunhebontolila, Wokhalila vāsholaga sāni je. Ithumwui relationship hi apong ngatei ngateida strengthen sāra te. China ithumli unification hi thākhameida rāngasakta khui. Hi Tangkhul Longna kala leida khalei apex body bing thānlaga thāklāk eina hi project hi singkā darkar lei. Okay. Mathālāk kahai plans and policy kachungkha zangda leiya, matailāk eina ithum diplomacy, through diplomatic means eina sākapaila kachungkha khalei thāda theileiya. Wai, ini khararchan kasā hili ithumna mathei mashārang kaji, kala sāran vāranna kachungkha hāngmihaira. Kakupvak mai ngareipaimei khavai, concluding remark la sāda, nawui observation li, kala arui arui shokda khalei otshot hi kathā kakhi sāakhava thākmeida kupsangpaini, kala ithumwui ngalei hi ngaklaga, or ithumwui ngalei hi mashimān khavai, ithumwui khi sāran vāran leili, kathānabing mang maningla, yaruibing zangzangda solutions bing hi apong khi mamei leili chili base sālaga, conclude sāmi khavai sālu nawui shong eina. Ningshihaira. Ithumwui democratic society li panda khaleina. Democratic society system hi marakhali chaotic sālāka. Chieina decision making process li atam kachang tarākha lei yang, kala kathānabing chilila makatom kathei, kakhet, over democracy exercise sāleihaoda, ithumwuili hi setback kahak leida khaleina. Kha ithum population hi darkar sāhaokida, rai hi arui arui makupsanglākmara. It will take another, thāda, many more years to come. Yang, rai hi sāvāra. Chili ithum population hi mayāsangphungra. Okay. Yang, Nagawui population hi chungsang khavai, thāda, khanuithot ngalā khuiki kaji, shimpan kaji bing hili, nao hi chungmeida leikhavai, society nala encourage sāki kaji atam rāhaira. Kala ithum hi education li emphasis sāsa. Ithum mapipamsa. Ngalei leida ot masāla, ai ngahong chili vāphā khuira sāla, vārengra khaila, vāphāra kong chili machisa. Ngachangkalaga okthuikhavai sāsa. Lairik kathem mang china khangachei khuikharā maninglākmana. Kha ajawui entrepreneurship apong teiteida leikahai tharan, okathui hi ngacheishapa kaji hāngngai. Okay. Kala ina hāngda khalei hili mavākashung, thāda over emphasis sākahai leisālala chi ili kapheomilu. Intention khikha leilaga, yeah, thāda undermine kasā or over explain kasāla maningmana, kha i concern khalei alungli share sāngaina, right, right, hāngna. Okay. Personally, ningshihaira. Yeah, okay. Ningshinaira, mai personally la, nawui atam kasā kachungkha leisālala, ithum Tangkhul saikorawui interest eina, nana observe sākakhui, theikakhui kala sāvāngasakngaida khalei nana wuklung tongtingda share sāmikahai chiwui vang kachungkha ningshi, advocate akha sāda kala social issues li concern khaleiya mi akha sāda, nana thangmet tui kachungkha hāngmikahai chiwui vang ningshinai. Ithum Tangkhulnaobing kachungkha theishingkhuilāk haira da shitsanga, nawui sāvāki kaji saikorali athei matheimeiranu. Episode kateilila ina horā sālira, ini ngasopamli shitsai chi chi, aruila hānghaida lei, ningshinaira. Kala arui episode yangmikahaiya yarui saikoralila ningshi kachungkha phongshokda leiya. Kuira Worso Zimik advocate ini aja chānphai sālaga arui arui shokda khalei otshot hiwui maramli kachungkha ithumna nganākakhui samphanghaira. Ithumna nganākhuida khalei hi ithum miyur akha sāda strengthen sākhavai, ithum grow sākhavai, ithum haksang reisangkhavai vang ngasāranu kala ngasāda leiya kaji shitsanga. Ithumna zatvākida khalei saikorali kathāna zangzangda, khanuithotbing zangzangda, ithum kashurabing saikora zangzanglaga, ithum arui arui shokda khalei otshot hi ithum yuikhuikhavai sāsa, na i ngasharlaga kachichāwui sāran vāran chi sāsa kaji hi khanao sāda hāngsangngaina. Nathum saikorali ningshira, next episode li samphangserluishitsa.